Atriði, hér færi og Castillion hennar að leggja fyrir sig, Grindvíkingarnir er þéttir fyrir en sjáum við hvað Castillion er sterkur og laumar hann inn fyrir á Robbie Crawford sem í hörkufæri og Halldór Orri Rétt Þetta hlaup frá Birki, Birkir leggur í hann og hann stingur hérna bara menn af setur hann síðan fyrir markið en æfingabolti fyrir Ríajaló Valsmaður sem liggur í teiknum, Guðjón fær síðan aftur fyrir gjöna Ríajaló Frábæra skóflar ekki hann frá Sjáum hérna Eið Aron og Björn Berg virðist nú Björn stendur á sínu stað að spurningi þetta eyðir hlaupinu bara svo handi ég vorum að sjá þetta aftur sjá ég alveg gera þetta vel hann að skóplar þetta liðar ég meina Björn Berg prýða að vera boltan í höndinni í eðlilegri stöðu standi yfir þessi Bjarni Ólafur og Guðjón Pétur ætlar væntanlega að láta vaða og þessi bolti fer undir vegginn en þetta aldrei að ógna Kristján Fáum sín mark og þurfa að elta ég kemur boltinn inn á teginn langt innkast og Káa mennur ákafur að síðan kemur Hrannar með hörku skot og Kristján í markinu verið þetta frábælega gertur Hrannar vinnu framfyrir og lætur bara vaða eina viti klára sóknum með skoti og frábær skoti á honum búin að bæta sig gríðalega undir áttum ára Hrannar varnar og sóknalega, þetta frábær skot bróður hans skoraði Sigurmark aftur það, Rodrigo síndist mér En mikil barata í loftinu, Gunnar og bolti dettur síðan fyrir utan sem ekki með skoti Jaló grípur þetta Já, fín tilraun hana hjá Frans Elfarssoni Sendi Gunnar teginn og ekki með skoti Jaló ver og Jeppe Hansen nær ekki að setja henni við línuna því að Sigurjón Rúnarsson hendi sér fyrir og kemur í veg fyrir jöfnunumark keflinga En gerir þetta vel, hann Ólingurinn Fín sendingina fyrir marki Fasta sendingu hér inn á teginn þetta endar í fanginu Jæja, halló. Vel gert hann að fljótur og koma boltanum í. En þeir voru bara plattaður upp úr skónum að þessu hotspinnu alveg þetta vegar meiddi síðan í þarna í tæklingunni. En Elías sá finnski leysir úr þessu, kemur hann tilbaka á jæja, halló og alveg þetta vegar liggur hérna eftir en jæja, halló tekur ekkert eftir því. Og þrjum að síðan boltanum. Lið Grindvíkinga þar jæja, halló í markinu, Sigurjón. Björn Berg og Gunnar Þorsteins í þriggja manna varnarlínu William Daniels og Elias Tamburini eru kantbakurir Rodrigo Mateo og Sam Hjússon um miðsvæðinu og síðan Jose Enrique, Alexander Veigar og René Johansen um þrír fremstu menn fyrir Sito og Rodrigo með sendinguna engin rángstaða og hér kemur hann á fleigi ferð Johansen inn á teginn en reynir sendinguna og jújú, hér eru 3-0 Alexander Veigar Thorensson gerir því Það er það í nokkur ár Leikmann, kann leikinn Og heyrðu það bara að fara að stæla Stælar hérna í öftustu línu síðan Já, alveg hérna Sam Hjússon greiði vel Líkli og skoruðu mark eftir rétt rúmar 3 mínútur af síðra áleik Jóhann Helgi Hannesson komin inn á Liðstjórarnir Arna Már Ólafsson og Guðmundur Ingi Guðmundsson og Grindvíkingunum búin að vera þarna í nokkur ár gera frábæra hluti bara sama uppskjuta af það, jæja, alveg, liftur hún minn út til hæri nokkuð ljóst að kemla þar hér ég krafta verk Yeah.
Kristjánsson út, Óskar Örn Hauksson fer á vinstri og með skoti en þetta ver Kristján Jajalo. Dúrun á senstu mínútur. Já, en leið og segir það, þá kemur sendingin. Kenny Choppard skaffar hann beint á Jajalo sem að slæða. Sömmulegis framhjá. Alexander Veigar Þórarinsson að gera sig kláran að koma inn á grindjöfingum. Kristín Jónsson með sendinguna. Kenny Choppard, þetta dauða færi. Hann hefur fengið tvö langbestu færi leiksins. Kenny Choppard fekk í fyrirháleik hér færi. Nú Helgi Valur. Og aftur nær að læðanum hérna á Valdimar. Valdimar hérna fyrir markið en þetta endar í fanginu á Kristján Jajalo. Flott sókn á Fylki. Já, vel gert. Og bara þolimur. Þrætti þetta vel í gegn. Fín hreyfing á bolta og bara ágætlega gert. Hugmyndi fín í Valdimar en því miður vantaði mannskap á inn á vítateig. Og maður sér það að þetta svona leikur sem að vantar mann. Og Kristján Jajalo og Björn Berg. Mjög góð spynmaður. Notaði með spynnuna og hér beint af Jajalo. Ragnar Bragi kominn inn á teig, Ragnar Bragi kominn upp á endamörkum. Kemur síðan með hælsendingun Albert Brynjar. Albert Brynjar gerir þetta vel með skotið en beint af Jajalo. Nú eru fylkismenn hér á ógnarundilok fyrir hálfleiks. Hér inni bara enn og aftur Ragnar Bragi Sveinsson og einhvern veginn virtist að þetta virtist að fara þúur. Kemur þetta einn snerting að það sem þarna raunin. Sér tekur bara hælspynnu og auðvitað hefnast á og Albert gerir sömuleis ágætlega. Reyna að setja hann á nær en Jajalo á tónum. Ef að kemur mark fyrir liðið þá var það fylkismark, það bara þannig þeir eru bjóttustu línu. Ég veist svo miklu ofar og færærinni grinda ykkur liðið þrjá fyrir og þrjá og nota þetta sem bara reynir hreinræktað kantmenn. Nú bara færa reyni neðar, vil Daniels verður mögulega einn og tóknur ekki. Spurning hvað það sé að færa þá tamburínuna og Marino Axel í. Bara í kattmenna, herru, Vili góri í gegn bara. Herru, Vil Daniels, hann kominn hér í gegn, Vil Daniels, og hann að jafna! Ótrúlega skipning! Að grýðast! Þannig að, það bara breyta aðeins setupinu grindingar og mikilvægt. Og hér missa grindingar boltan, hér að Albert. Albert að sleppa í gegn, Albert Brynjar, og hér dettur boltinn út í teginn, og hvað? Emil Ásmundsson en Tamburini nær að komast í þennan bolta. Þetta galopið núna. Og hér búið að dæma á grindvíkinga. Bara fyrstu tíu mínir í setjálugurinn og miklu skemmt en allur fyrir álugurinn. Vel gerð frábæra setning, Albert gerir þetta vel tekur og reynir skoti fín. Ég alveg gerir þetta frábæra, mikil að vasla með Ragnar Braga lúrand og fjær. Ná, þetta orðið hengt upp. Það hefur verið mjög auðvelt sjáum þetta Antonmi. Það hefur verið mjög auðvelt fyrir hann að henda sig bara niður og fiska vítaspyrnuna. Sjáum þetta hann að tekur hann snertinguna og heldur svo bara áfram ætla sér að skora. Davíð Kristján eltir þetta boltann upp að endamörkum kemur honum fyrir í fyrsta. Arthur Ari ræðst á honum frá! Bær markvarsla hjá Kristján Jajalo. Hendir sér þetta niður í hornið og nær að slá þetta yfir markið. Góð sókn en ennþá betri varsla. Æðisleg fyrirgjöf frá Davíð, frábær skallir frá Arthuri. Sjöðu kemur bara Gordon Banks, Tommy, sjöðu. Ég ætla að fara á þangað. Ég ætla að fara í Banks. Þetta er bara Gordon Banks, hann nær einhvern veginn að skopla. Allt ofur fyrir Gísla, sendingir aðeins og laus og þetta var vel varist og Brynir Áskjur og kemur bara Gísli og svona örlítill sjónvarp í þessu hjá Kristján Jajalo en var í skot hotspinna blikar. Hann var um volgur núna í endursýningunum þannig var að gera taka eina viðbót við getum á Gísla að færa hann á vinstri og hittir hann Gísla þetta frábær skotmaður og vel varði hjá Jajalo að skopla þessu yfir markið sjáðu þarna og sjáðu þetta. Þetta er svakalegt. Ég mér alvar segja hér Jajalo að drífa sig ekki veit ég að hverju grindvingar eftir eitthvað að vera að tefja stig gerir nú lítið fyrir þá. William Daniel sér á fullum spretti og á undan Davíð Kristján í boltan sem nú ekki sett gerist í leiknum. Kristján Jajalo tekur spynuna hér langt fram, Alexander Veigar og Will Daniels nær þessum rangstaða, engin rangstaða, Will Daniels kominn inn á teginn og það er sjálfsagt.